Karanlık. Kursu olman. Orta. Мына қараңыздаршы, бірнеше бюллетен жабысып келіп отыр. Напай жаңа сыбырлап сөйлегенде мен күмәнданып келдім ғой мына. Ортаға түскен бюллетен 5 бюллетен қалай бір-біріне жабысып келіп. Напайдың да келгені әу баста күмән болып. Келіп алып, мына жақты камераны жауып тастап отыр бой. Мына ақырғы соңғы ортаға түскен бюллетен. Жоқ, 5-еу қалай жабысып жатады? Мен жақындатып видеоға түсірейін. Бұған дейін де жас жігіт келді, жасыл көлікпен. Әчкей төбесінде. Түскен кезде салмағы қатты түсті, мен содан бастап күмәндандым. Напайда келді, сізге сыбырлады да, әрі қарай кетті, ұзақ тұрды одан. Міне мен көзімен камера фиксация түсіп тұр қазір міне егерде. Мүмкін емес. Мен көрініп тұр ғой міне. Ол сайлауды сайқалға айналдырмақ қойық. Былтырда болған ондай, бірақ соттан біз жеңе алмаймыз. Өйткені соттың басында Нұр Отан тұр. Халықтың дауысы ғой, ойнамақ қойық, бұлай бюллетен бұлай болмау керек. Үйіліп жатпау керек, бұлай пачкамен жатпау керек. Екі пачка түсті өзі. Ят бұндар. Алматы қаласы, Алатау 33-ші участок. Комиссия төрағасы Келебаев Айгүл. Бесеу ғой анау, бес-бестен, екеу жатыр.